Aantu yamwe oyi ithanike aakriste, ndiinima mbi ya ningi meholamo oyi sitha noshoni. Hee, tala ngu ta popi, ngweye ngaa ngu alushe wu li mongodhi yoye nomongeleka omuuvithi tu uvitha, ndele oye ta popi. Ah! Oh, Alina, omolwashike to popi ngawo? Ngungumana Ndapewa, itandi fundju. Ondi inekela nokuli ino uva ko nena omuuvithi sho a ta ti mongeleka. Okuuva ko, nde mona nokuli a ita tya nga. Hacho ndi na. Ye okwa tya nga. Eewa, okwa popiwa tye nena mongeleka, nenge owu uva tye? Omadhiladhilo gandje ogali geli kokapasela nda tegelela, maala omuuvithi onde mu uva. Ndini, natu kali kaapuyekini, natu tule miilonga ohapu yaKalunga. Omu li mondjila. Onda pumbwa okulundulula. Kalunga oha kwatha mboka haya ikwatha yo yene. Onda pumbwa nokuli ndi ye ndi ke lundululithe po pwaashi chu uvithwa nena. Oye ombepo ndjo sister. Ndina, uuvidio mbuno to tala kawu shi waKalunga. Otu uvathana na kutya ito wu tala owa nika oshiponga. Iinima mbi ho tala ohayi ku lundulula nohayi kutha po ethimbo lyokwiilonga ohapu yaTate Kalunga. Kayi shi oshinima oshiwanawa. Ndapewa, kashi na nee kutya ngame tala chike nenge andi ningi chike. Tate Kalunga oha tala meni lyomutima ngame ku shi na kutya ngame okaana ke. Ndina, Hacho ngoka. Ino tala ye. Ndapewa, Oshi na kutya o ice cream kayi shi ombwanawa nuundjolowele woye. Oche to yi li? Ee, hacho ehameka uundjolowele wandje. Owete nee sho anda nku lombwele. Shaa wa ti kutya ngoye ogwaKalunga, ano nonkalamwenyo yoye nashi ulike kutya ngoye ogwaKalunga. O ice cream ndjino nge kayi shi ombwanawa kuundjolowele wandje, ndandi tsikile noku yi lya, ayi shanagula po uundjolowele wandje. Aantu yomomudhingoloko gwandje sho ya tala ndje, otaya ti ke kandi na ko nasha nuundjolowele wandje. Ngele twa gandja oomwenyo dhetu kuTate Kalunga, kehe shimwe shi kashi na sha naKalunga, natu shi ethe po. Ndele atu kala oshiholelwa oshiwanawa kaantu mba ye tu tala notaye tu mono ko kutya tse aanona yaKalunga. Naya tameke okuholela onkalo yetu yuukalunga. Tangi sho wa fatululila ndje oshinima shika. Ondu uva ko. Kape na uupyakadhi. Alushe okwa li kandi ti sho andi tala kachi na sho hachi ningi ndje. Ochi na chike lela? Ano omuntu ngele owa ningi ehogololo lyokulongela Tate Kalunga, owu na okukala naashi wa thikama po tashi ulike na kutya ngoye okanona kaTate Kalunga. Ino kala wu na uukwatya waKalunga, maala oto ti ndje oonkondo dhOmbepo Ondjapuki. Ngoye onga okanona kaTate Kalunga, uukwatya woye Ombiimbeli kaa kee na Kalunga. Kutha ethimbo wu kale puKalunga. Opo wu kale wu na ekwatathano lya kola naKalunga. Onda manguluka paife. Onda hala okulongitha ethimbo ndino okulesha Ombiimbeli nokwiilonga Ohapu yaKalunga. Kehe sho hatu ningi mokukalamwenyo kwetu nashi kalele po oshilongo shaKalunga. Ekwatathano kehe tatu ningi niinima mbyoka kayi na sha naTate Kalunga otayi tu shunitha monima. Okuya kongeleka, okuzala nawa, okwiiyulika kutya owu shi Jesus, hasho hashi ti kutya ngoye ogwaKalunga. Ayihe mbika yimwe yomuukwatya waantu yaKalunga. Ashike sho hashi yoolola aantu yaKalunga kuuyuni, iilonga yawo. Ihaya ningi sho uuyuni tawu ningi. Oonkalo dhawo ohadhi ulike kuJesus. Ohaya ilongo ohapu yaKalunga. Oye na oshimpwiyu neemwenyo dhi dhili momilema. Ohaya kambadhala okulonga naJesus okweeta eemwenyo moshilongo shaKalunga.